Dzień dobry wieczór, Polsko! Co powiecie na kolejny odcinek A Blind Legend? Ja powiem chętnie. Już się nie mogę doczekać. W ostatnim odcinku udaliśmy się do pewnej kobiety demona. Musieliśmy z nią walczyć. Jakieś nieporozumienie drobne, ale finalnie tenże demon uratował życie naszej córce Louise, które z naszymi oczkami w głowie, naszym przewodnikiem, odzyskaliśmy ją. Dzięki temu będzie nam łatwiej. Powracamy do gry. Musimy ruszać w drogę, ruszać na szlak, bo nasza żona gdzieś tam w lochach cierpi. Loading. Over there. Witaj, Louise. See the geezers you spoke of. Już can idę. You hear them? We're on the right path, Louise. Let's go. Cieszę się, że jesteś zdrowa. It's straight ahead. Dobra. Let's go! Brakowało mi tego. Oj. Co to było? O, sorry, tarcza. We're approaching the Drylands, Louise. It is one of the most dangerous places in the kingdom, but we don't have a choice. It's the only way to reach the sea without being noticed. Wow. Jedno z najbardziej niebezpiecznych miejsc w królestwie. No fajnie. Co to? The water is boiling. Tell me when to pass. Now. Dzięki, dzięki. Oj! Oh yes. Będę korzystał z tej spacji. Jakby trzymać się w miarę blisko, Louise. Żebym nie stracił orientacji. Stop. A, dobra, lecę. Jeszcze jeden krok do przodu i by było po nas. Dzięki, Louise, za ostrzeżenie. Super. Do you see a stone path that winds past the lava pools? Yes, there. It is very narrow in places. We must be very careful, Louise. Guide me. Co jest? Moje uszy! Muszę słuchawki ściągnąć. O, Jezus, co to było? Moje uszy. Wystarczy, że nie widzę jeszcze. Nie chciałbym nie słyszeć. To było jakieś sprężenie. Nie róbcie mi tak więcej. Nie podobało mi się to.
Czemu się zatrzymałaś? Now come closer to me. Podchodzę. Well done, Louise. Without you, we would never have made it this far. Dzięki. Brawo dla ciebie, Louise. Przeprowadziłaś nas bezpiecznie. Świetnie. I cannot see the Mevy! Yet, but I can hear waves. Don't move. There are men approaching. They are very big. Their clothes are torn and they are covered in mud and blood. Their eyes are hollow. Father! Behind me, Louise! Schowaj się za mną. They're coming! They're going to eat us! Back, demons! Tarcza. Padł? Ojej. Drugi. Trzeci demon. Czwarty. Jest piąty. Ha, ślepa furia. Yeah. Come to me. Więcej was matka nie miała? Padają jak muchy. O! Ładnie. Tak jest. Tarta! Z lewej. Tarcza! Tak jest! Wchodzi jak w masło. Sayonara. Był tu. A blind legend. Let's go, Louise, before more come. Zostawił po sobie tylko trupy. Loading. The sea. O, morze. This way. Straight ahead. It's straight ahead. It's straight ahead. Straight ahead. Wdychajcie jod. There is a rowboat moored a few meters out. Can you hear its hull on the pebbles? We're going to be able to get to mother. The soldiers. Oh, nie. They found us. Odnaleźli Run nas. And hide in the boat, Louise. I'm Boat. Right behind you. Szybko! Spadamy stąd! Jesteśmy w łodzi. Dobrze. Zobaczymy. To się okaże, kto zginie. Loading. Bezpieczni na morzu? Mam taką nadzieję. Powtarzasz się. Press up, then down and repeat. Keep a steady rhythm and don't go too fast. Otherwise you will not move, and Louise will advise you to slow down. Now it's your turn. Czyli pływamy. Góra, dół. Góra, dół. Row the boat. Dun, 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 dun.
Trzeba zachować rytm. Quickly, father! They're drawing their bows! To protect yourself, press F. Louise, that's enough. Dokładnie. It's too dark. They cannot reach us now. Udało się. Loading. Uciekliśmy. Tylko że w tej grze jest tak, że z deszczu podrynne, więc nie ma co się cieszyć, bo zaraz może być tylko gorzej. Ale tu. Finally, we've reached the Royal Citadel. We're coming, mother. We're going to get you out of there. Shh, Louise. We're going to have to be quiet. We're going to get into the dungeon and find your mother. They're coming, hide! He's ordered 500 barrels for the wedding banquet. Dungeons will be rife with drunkards tonight. Musimy odnaleźć lochy, aby uwolnić żonę. I can see the dungeon, father. It's over there. To dobrze. Behind the market. Let's go. Mówi, że widzi lochy. We can blend into the crowd. Jesteśmy bliscy celu. Jakiś port i słychać tutaj jarmark czy coś takiego. Co to? Wozy, pełno ludzi, co tu się dzieje? Kurczę, tłum jak w Lidlu na promocji masła. Idę, Luis. Spokojnie. Nie biegnij. No i wmieszamy się w tłum. Królestwo tętni życiem. Hey you girl, put that bread back. Thief. Co jest? Thief. Nie. Kurde. O nie! Jak nas odnaleźli? W tym tłumie. Tarcza, no! Nie weszło. No chodź. Aha, on już nie żył, a ja chciałem jeszcze go siekać. Wybaczcie mi, ślepa furia, tak jak powiedziałem. Robi się groźnie. Oj, ilu jest? Yeah.
Następny? Tarcza! Serce bije coraz szybciej. Jeszcze ktoś? Gdzie on jest? To chyba ostatni. Tak jest. Quick, Louise. We have to move. Let's take the alleys to the dungeon. Schowaj tą tarczę. Sorry, myli się. Znowu. Lydia! Get them! Kurczę. Father! No! No niestety, no. Chyba potrąciłem nie tą osobę, co trzeba. Okazało się, że był to strażnik. Jednak trzeba powoli. Bez pośpiechu. Dobra, próbujemy ponownie. Nie będę teraz się odzywał, bo Louise bardzo słabo słyszę. Ona mówi praktycznie szeptem. Dobra, i teraz pełne skupienie. Udało się tym razem. Potrąciliśmy tylko jakieś garnki. Nie widzieli nas, ale my ich również. Ironia. By the roofs, Louise. Can we climb? Yes, this way. There's a ladder. This way. Wchodzimy po drabinie na górę. That's it. I co, udało nam się? Loading. Zgubiliśmy strażników? The soldiers have climbed the ladder too. Nie. Run, Louise. Nie zgubiliśmy. And tell me when to jump. To jump. Press up. Dobra. To protect yourself. Press up. Skaczemy i się bronimy. Strzała. Strzała. Dobra. Tarcza. Tarcza. Jest. Co jest? Nie! Jak to uwięzieni? Złapali nas? Wszystko zrobiłem tak jak trzeba. Drop your sword, Blake, or I'll cut your daughter's throat. Loading. No tak. I co teraz? Słyszę szczury? Jesteśmy w lochach?
No, chcieliśmy się tu dostać, ale czy w ten sposób? It's my fault, father. I took the bread. And... I alone am responsible for this mess, Louise. I should never have brought you on such a journey. Father, I... This is no place for a child. Nie ma co się obwiniać, wszystko będzie dobrze. Jak kot spadniemy na cztery łapy. No i tym smutnym akcentem prosto z lochów żegnam się z wami ja, MC Sobieski. Do zobaczenia, raczej do usłyszenia. Następnym razem spotykamy się w lochach. Liczę, że uda nam się znaleźć jakieś wyjście z tej sytuacji. Zobaczymy. Życzę wam dobrej nocy, kolorowych snów. Pa, pa.